Keduan atumapan isi cuningri mate hipukang tungke ladak li tuma langhem thiar lo ladak langkong wayarong along lapuan alon kidua dim dulang langsun langmepik lasi karbiang lo arada tum sedame ladak ilitum area lo labang sua langsun along langkong way langsun along hibang pen ladak langdunta lapen ladak langmesen lapen nalitum ladak hibang pen penangan ningarong longji lapen komane ningki oya tumjong si 20 de ladak wangnon nang li ladak kile pen mat ningarong long pitji pusi rada tum phana phachini kang sunglo wai puke lang amatsi ku pukong wai chen amatsi langkong wai pulo non dak arong ke matma gambura ke ladak non amat gangbura chubom ke daksi dulo durapet lo Robert Timung alang li si gangbura chubom lo alang li hema bera matlo lake non gari ko dak non angkele yun ke ladak langro yakungan gari leun jenten leun sedame pisrut kali penene kali sedame barla hut ke ladak kiwang jafan sungu ta noning kreng hut ke kadu ka be rat same wang me gari supen sa wang un